زين، عندنا هنا العضلات، هاي iliacus muscle، iliacus muscle، هاي هنا psoas major، هاي psoas major. زين، عندك هنا شنو؟ inguinal ligament. عندك هنا شلون تجيك؟ VAN، احفظها هيك، من تجي ابدا من هنا وقول VAN. VAN يعني هذا vein، internal، external، عفوا، external. لا لا، هذا femoral. هذا femoral، اي العفو، هذا ال femoral. هنا طبعا هسه عندك انت هذا ال inguinal ligament، هنا راح تقول femoral vein، femoral artery، وهنا عندك nerve. زين، هنا ال branches مالت ال femoral nerve. من تصعد فوق طبعا راح تقول، ما راح تقول femoral، تقول external iliac، فراح يكون هذا external iliac vein. طبعا قالت جيسه تكون ضعيف. external iliac vein، external iliac artery، external iliac vein، external iliac artery. زين، هنا عندك هاي هنا تكون هاي من ال posterior. اي، هاي ال posterior iliolumbar ligament. هنا عندنا هاي vertebra وهاي spinal cord. عندك هاي العضلات اللي تجي من هنا، هاي psoas major. شو صورها؟ هاي psoas major، صورها عدل ايمن. زين، او لا تجي كذي. هاي هسه هيجي، هاي psoas major، psoas major. ال fascia تخطيها، خاف تجيكم عليها على ال covering مالتها، يقول نفس الاسم psoas major fascia. زين، عندك من هنا هذني quadratus lumborum، ال fascia مالتها هاي quadratus lumborum fascia. زين، quadratus lumborum fascia. عندك هذني، هاي من هنا erector spinae muscle، erector spinae muscle. تعال هنا iliacus، psoas major، psoas major، iliacus. هسه عندك هذا هنا ال inguinal ligament، هاي العضلة internal oblique. بس خلينا تبين الفتحة مال internal oblique وين؟ هذا شو بالضبط؟ هذا internal oblique وهذا inguinal ligament. هيك راح يجيك الى ال inguinal canal، هيك يجيك. زين، ال inguinal canal هيك يجي. زين، شنو عندنا بعد؟ عندنا هنا ilio سلمنا. سلمنا سلمنا. iliolumbar، هنا iliolumbar ligament. زين، هاي نفس الشيء هنا، هاي vertebra، spinal cord، هذني قلنا ال psoas major، هاي erector spinae، هنا quadratus lumborum. هنا ما عندنا شيء، بس هنا عندك هذا ال inguinal ligament، هذا ال inguinal ligament، وهاي ال internal oblique. قلنا هذا ال femoral vein، femoral artery، هنا external iliac vein، external iliac artery. اقطع.